naung majalo pasu-pasu siap perbegosom napi nasaha di naposonai bere do dihoboru molopasa gagudang di padok namak kaholongiho siak kami tulangmu dinalao manuguho tu bagas asa bagas parmiaman nyanak parmiaman diburu mai di ho bere duku wa kami ho bere tu bagas muna tuk songono pegedan naung bagas si bagat diktuam mau di ho boru dah sidohonon nami molo debata di baik kamu di tonga-tonga ni keluar kamu mana ngahape namasa menak ko sudi jalaringgan adok padohan di natar surati molo au do dongaku saja bu ikut jauh bedo uluan nami berarti molo ngadi bata di tonga-tonga ni keluar kamu mana ngahape tantangan do rintangan hamu mau potong alhamu per minggu kau seli-seli per minggu nangalusi hataki Zaina pos do diho bere do diho borku molo hita nagurangan laki persipahutar molo roho si pahutar itu roho tu jamu nami da boru asa dabok ma songon nairo ni situa-tua asa binasa ni siatar gurang gorapu-rapuna pasu-pasu siak kami si majuta pitu cuduk mai suada marah bere takas do kami di tulangmu molo hami tulangmu onom namar tinodohon takas di bereko molo tulangmu dua ngalau mangarato tunaso hayahani tinggal mahami obak naik tulangmu molo tulangmu udah dua naik kebetulan gawak di kakabin yang ditugas do ditugas cerdosan sian kodam satu buku berisan mengawas di sana sudah naik kebetulan dikirim bo sian tim tengkorak 053 ala di situasi nagawak di Papua tong. Jadi bere, dangga mama kurangi nak soisot tulang muna dua, alai makor sangat makor daringkan nauli madi keluarga ni bere kuro boruku. Amin. Tuk songoni bere togun nami mau tu bagasmu. Bagas nomor tua si bagat dik tua. Songon hodok konakinani asa gabe parmiaman nyanak parmiaman di boru mai di bere kuro di boruku tu gijangan nyari. Buku pasahat kami ulos panogon. Di laek kudo di botokku. Las rohanami to do laek saluhuna di hamu bere nami saluhuna inorhon ni pasu-pasu ni debata na di jalomuna sayang gia matong di pangabudian di ulahota di bagasat tikion di tangiho debata masude pita-pita ni hula-hulamu terlumui mas situan natoro sayang gia matong laiku no ibotokku songon nairok indah tua-tua madoron nami asad dor hadupang matogu-tugu ni lubu ador hatiti matogu-tugu ni horbo nang naksor matua mau muri laiku no di botokku ma beringirik topu sa matu namar nini sa na matu namar songoni do bere kudot sideta songoni do horwa bere ni golmit nabiak makuling gua hati ido pe horwa pertikian di bere di boruku naso di pasak de bataro betu ho ima dadak tubuh do boru tubuh pangiduan nami di ulong yang kimon andi do di sideta mangido hami mangelek tua mata namar tua de bata asang kiat di paherbang debata tangan nana badiai majama burtiamu boru asa ditongos debata di hamu anak tubuh doh boru tubuh asa songon naidok isi tua-tua madohonokku asa takke majalah walang garing ng majalah garege molotung adok kang alammu adong bohami markasi majuta boru pangaluan lemu asa gabe tongos on di debata di ho boru do debereku ima boru tubuh nabisu dot anak naga boru naga be pangaluan nah bos dorohan nami martamia kato kita sisada tamia kita tuh mata nomor tua di bata dung si pulu lonon manipuli nadenggam manipuli lasni roha mon dibere kusian di do boru kusideta bos dorohan nami tangga dong nasotar patu pada bata mujizat akan dilipat lasma rohani bere kusiandi dohot si deta songoni di berek ku si pina iba bere nami sayang dia ma bere terorok kamu tuh jangan nyari ante berek ngadi mana dabok na di dulu jumpa di delani debata itapet uam mari hamu keluarga ni leku di botokku siga jangumur jala si torok pinopan tuk songoni pe ise si pina iba bere nami tuk sesop pe ho bere marbinege batot dim da bere asiro hane debata ditongos matuho rokak mugabe rokak musor matua tugi jangan narsa teroa musetu bulo batamon horas mahamu pamuruan nami markasi hoping horas mahamu saluhna
pargelengon ni markasi hopping na dong di bulo batamon tarlumobi ma dihahanggi ni laik kui botok ku mere kami do kana ilo jamune tuk songoni peulas na boy tar pasat tami tu ho si tama do boruku manggonggom ma amata nomor 2 de bata o kula perhitian don bereda posorohanoi jadi amak para musik ngami ala naik tugon nami ma ima bere nami do boru tu baga si baga diktuana asanggia tatong marbinegi amata nomor 2 de bata di pangiduan ni sude si tuan natorok si ologabe si olomamora di tongos de bata di hobere anak nabisu do boru napatas marroha